Thank Selamat datang jama Minak Mori dalam bicara. Mori kamu gabung. Ja, Mori dalam jak Sukarame. Jama vokal vokal ne jama Jakos selamat dibini. Baik dah dalam agang ada juga kebenaran akan panggil sekam jama Herawati atau sekam persilakan. Bunga. Senang hati, ya senang hati, ya senang hati, anakku ulawi. Senang hati, ya senang hati, ya senang hati, anakku ulawi. Tidak boleh dipakai, kikian bangunanku. Tidak boleh dipakai, kikian bangunanku. Sinadang di pohon salah kamu sadu. Senang hati, ya senang hati, ya senang hati, anakku ulawi. Senang hati, ya senang hati, Senang Hati ya vokal-vokal ne jejama Pasar Lewah. Lanjut ni agak panggil sekam jama waris kam Normalina nyumbangkan lagu Sayang Pasar Lewah. Apa yang mau request lagu barusan? Oh, lagu Surga bagi Terjaring tipu daya cinta. Sengaja mau pasang jaring, ya mungkin menyata. Akhirnya dikambang diriku rapamu seromati digulang racun campur madu seromati digulang racun campur madu. Sekom mati gula. Ya. Sandiwara cinta. Oh. Payo, agak terlanjur ke neram. Jama panggil neram jama Ores Kam Dahlia. Terus selamat. Senang lihat rasa Thank Insya Allah jadi. Jama-jama semangat di hati, ibu pada insya Allah jadi. Depan juga masa ini, Maha selama ini ku sayang, aduh pilihan hati. Jadi saksi sanggup padamu bernyawa, hijanya mungkin mungkin lagi. Jama-jama semangat di hati, ibu berdoa insya Allah jadi. Jama-jama semangat di hati, ibu berdoa insya Allah jadi. Puadan ya Puaris Dahlia. Telaju kono jama ya bukan jama pelot. Jama Puaris kam Rita. Nyembahkan lagu saya ni waktu sekarang persilakan. Yung bangka ko, ikliot si mo. Jangan coba dan Tuhan tentu. Mupuh tuduh ya waris pemerintah. Lama kan gilir ko ibu-ibu ni pai, pai bapak-bapak. Jamaah waris kam ini membawakan lagu saya ni waris kam. Apa lah dia ni? Nahu aja ini. Oh. Suratmu ya wariskan ini. Yo laju nih agamin bapak-bapak nih pai. Sepertama nih jamaah dalam Indra sekam patu sekam persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo mohon perhatian cuti jamaah grup JPL. Grup JPL kak karena nyak ngilu waktu nak selesai main kak karena agak lama gamar pai dak kuah sululang jadi ana kana. tani ngajorko guru. Jadi gawoh. Jadi aku badang ni gaji ni tani jak guru. Jadi aja agak panggil sekam jama warin ram. Bisa kamu nih. Depon jam peredaran musik. Jama pokoknya sih. Saya ni wajar sekam perjalanan. sekarang Marwazi. Yo, nah kata dah joko paling dalam jama buah kayu neram ya Sukarami. Yo nyumbangkan lagu eh waktu sekarang persilakan. Ayo dah bang, gede. Lanjut. nih agak panggil sekam jama Abang Dikin. Ya. Watos atau jas kuting. Buat nama. Ya. Mungkin sesi pertama aja sampai dicapai. Oke. Dan buat lagi dilanjutkan dalam bagi nama minat mau dalam saya.